Raffi Ahmad mengunggah video istrinya Nagita Slavina yang tengah tertidur lelap. Video berdurasi 15 detik yang direkam sendiri oleh Raffi Ahmad itu menunjukkan wajah Nagita Slavina yang tidur sambil mendengkur. Raffi Ahmad menyebut Nagita Slavina tidur sampai mengeluarkan suara lantaran kelelahan mengurus Rayanza Malik Ahmad, putra kedua mereka yang baru lahir. Melihat video Nagita Slavina tertidur lelap dengan suara dengkuran yang cukup keras, warganet justru ramai memuji istri Raffi Ahmad. Mereka kompak mengklaim bahwa ibu dua anak itu tetap terlihat cantik meski dalam kondisi tidak terkontrol. Sementara, saudara selebritas yang ikut melihat video Nagita Slavina memprotes Raffi Ahmad. Beberapa di antara selebritas yang ikut mengomentari unggahan video itu menganggap Raffi Ahmad kejam.